биһиэхэ быйыл Намҥа социальнай газификацияҕа биэс тэрилтэ үлэлииһиллэр. Так, ол курдук газ стандарт 14. Бүгүн бу кинилэр объектарын распред приемкатыгар сылдьабыт. Так, ону таһынан ИПКОМнар үлэлииллэр, газ эксперт диэн тэрилтэ, Строй Универсал уонна ПМК Намгастрой. Бу Строй Универсал уонна Намгастрой биһиги Нам улууһун тон тэрилтэлэрэ. Так, онуттан Никольскайга быйыл 23 сылга тон 5 договордаахпыт. Бу Минпром планыгар киирбит. Онтон 5 договор уже түһэрсиллэн турар. Так, ону таһынан распредка үс планга бар. Так, онуттан распред взводом билигин количество заключенных договоров Никольскайга үс бар. Так, план с 23 года распред взвода 2, уонна количество заключенных договоров с плана 23 года 2 бааллар. Та бүгүн кэлэммит ити распредтары манна тон тута сылдьабыт. Так, ол курдук ити улица Протопопова, Охлопкова уонна Спортивная бу бүгүҥҥү күҥҥэ. Так, оннуттан ити газопровод вот таһаартаабыттар. Так, онуттан докуменнарын туттардахтарына манна эмиэ тон киирэн тон биэриэҕэ. Вот. Примерно итинник. То бүгүн ити укладкатын уонна изоляциятын туттубут. Так, онтон прострела уонна опрессовката оҥоһуллуоҕа. Так, оннуттан врезкалаан, врезкалыахпыт буоллаа дии. Так, онуттан нэһилиэнньэ билигин наружкатын уонна внутрянкатын ити строй универсалларга тон хакаастыыллар, куоратка эмиэ газ тэрилтэлэригэр эмиэ тон хакаастыыллар. Так, онуттан манна ити наружкаҕа уонна внутрянкаҕа дьиэҕэ холбонууга тон основном строй универсал уонна тон Намгазстрой уонна ити орохтор куорат да тэрилтэтин кытта кэпсэттэхтэринэ кинилэр кэлэннэр эмиэ манна биһиэхэ оттон үлэлииллэр. Оттон быйыл Нам улууһугар оттон биһи Намскай эксплуатационнай газовый учаастакка Кэбээйиттэн Сииттэ эмиэ киирэр. Онуттан Сииттэтэ суох Нам, Намы кэпсиэм дии. Нам улууһа. Оннуттан быйыл всего 23 сылга 98 договордаахпыт. Так, ол иһиттэн Үөдэйгэ үс, Кыһыл Сыырга тоҕус, Бартаһааҥҥа биир, Никольскайга биэс, Крест Кытылга 21, Намҥа 34, Аппааныга аҕыс, Граф Биэрэгэр биир, Бөтүҥҥэ Бөтүҥҥэ үс, Тумулга биэс, Столбы үс, Маймаҕаҕа биир, Таастаахха үс, Искраҕа биир. Уопсайа бу Минпром планыгар 98 дуогабардаахпыт. Ол онтон бу 98-тан 89-а тон дуогабардаһан олоробут. Так, распредпыт план на 23 год 26. Бу распред с вводом. Так, количество заключенных договоров 18. Так, уонна ону таһынан газопровод уоттар бааллар. Плаҥҥа 23 сылга 45 баар. Количество заключенных договоров 30. Онуттан былырыыҥҥы диэн били повтордар бааллар. Ол оннук 15 баар. Так, уонна ону таһынан нулевой врезка диэн баар. Ол аата били уже стояктара тон таххан тураллар. Оно план 23 сылга нулевой врезкаҕа 5 баар. Уонна количество заключенных договоров 4 баар. Так уонна повторно 7 баар. Вот. Онуттан быйылгы бу үлэбититтэн ити эттим дии уже 98-ы дуогабардаһан олоробут. Конкурска 67-тэ тахсыбыта. Уонна бу 67-ҕэ плюс 5 договор, прямой договор түһэрсиллибитэ. Проект 94 оҥоһулунна. Ити 98-тан 94 уже проект оҥоһулунна. Үлэ сымыыр выполнено 24, стадии сымыыр 15, бу строительно-монтажные работы. Уонна пока конкурска тахха илик тон 17 бар. Уонна ти маарын этэн аһарбытым курдук биһиэхэ ти газ стандарт 14, хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Так, оннук же ИПКОМ тэрилтэ, ООО «Газ Эксперт», «Строй Универсал» уонна ПМК «Намгастрой» биһиэхэ үлэлииһин дьаллар. Так, оттон дуогабардар, проектар бу туох геннэрэ, распорядтар геннэрэ, газопровод, вот бу туохха оҥоһуллаллар, куоракка, УГРС-ка, онтон наружка, внутрянка проектарын тон чааһынай киһи бэйэтэ ханна оҥотторорунан. Тон основном биһиэхэ манна строй универсаллар бу наружканы внутрянка проектарын тон оҥороллор. Уонна ону таһынан куорат тэрилтэлэрэ эмиэ проект оҥороллор. Тон уже олохтоох киһи бэйэтэ наружкатын, внутрянкатын ханна оҥотторорунан буоллаа дии. Вот. Онтон газопровод уот уонна распред проектара оҕуруоска оҥоһуллаллар. Оттон бу социальнай гаастааһын программата саҕаланыаҕыттан бу сыл аайы көрдөххө төһө эбиллии дуогабар түһэрсии төһө биллэрдик эбиллэрий дуу? Оттон биһиэнэ туох буолла диэн Нам улууһа һэн уруккаттан газифицированнай улуус буолла дии. Ол иһин холобура ити саҥа кварталлар тон үөскээтэхтэринэ уонна эбии холобура дьиэ тутуннахтарына ол онно олор ити социальная газификация киирэллэр. Так, а так холобура били саҥа Нам улууһа гаастара эбитэ буоллар бөһүөлэктэр бөһүөлэктэринэн гаастанан онно туга количествота холобура элбэх буолуо этэ. Так, уонна ити туохтар бааллар биһиэхэ саҥа кварталлар ити комфортная городская среда диэн ити нэһилиэккэ саҥа кварталлар хайыылар олорго буоллаҕына программаларыгар били газификациятын туга эмиэ киирэ сылдьаллар распорядтара газопровод буоттара олор буола биһиэхэ кэлэн ити нулевой биэрэскэ курдук көстөн хаалаллар. Онтон олохтоох киһи, например, дьиэтин тутуннаҕына уже биһиэхэ как нулевая врезка, социальный газ буолбакка эрэ нулевой врезканан олонно газ холбонор. Онтон олох саҥа кварталларга дьэ ол социальная газификация буолла дии. Холобура, былырыын биһи элбэх үлэни устранение дефицита үлэ оҥоһуллубута. Так, онно ити Хамаҕаттаҕа, оннуттан бу Намтан второй нитка тардыллыбыта, Нам селотугар онно элбэх үлэ оҥоһуллубута ити устранение дефицита. Ол онтугайбыт эмиэ баар буолан тех условиялар игин бэриллибэккэ сорох кварталларга газтар игин холбоноллоро кыаллыбат этэ. Онон билигин ол дефициттэр игин быһаарылланнар, уже нэһилиэнньэ оттон дьиэ тутуннаҕына эмиэ социальнай газификация быһыытынан ол онно газ тар холбонуохтара. Холобура, былырыын былырыын социальнай газификацияҕа 15 105 миэтэрэ социальнай газификациянан ситим тардыллыбыта. Так, ону таһынан устранение дефицита 3800 миэтэрэ. Бу село Намцы, улица Чагалхана Винокурова, улица Мымах, улица Чернышевская, улица Стахановская базовая, село Крест-Кытыл, улица 40 лет Победы. Ону таһынан 4600 миэтэрэ второй нитка Агарыстан ити Хамаҕаттаҕа дылы тонтардыллыбыта. Так, былырыын 2022 сыллаахха 5 МКД-га газ холбоммута, 225 частный секторга, ол иһиттэн аҕыһа сииттэ. Так, уонна ону таһынан Хүрбэк Кыһыллаахха 10 комбыт объектар котельнайдара холбоммуттара. Так, онон бу социальный газификация былырыын саҥа киирдэҕэ дии. Инньэ гынан бу манна ити бэлэм ыаллаахтар бары манна докуменнара сиппиттэрэ. Оттон былааҥҥа киирбит 100% биһиэхэ туолбута. Барытын былырыын холбообуппут. Так, онтон билигин буоллаҕына Дьиҥинэн нэһилиэнньэ социальнай газификацияҕа били кэлбитигэр дэ олох газка холбонобут диэннэр бары туох баа хоруйбуттара. Но в итоге кэлэн быйылгы сылга үктэнэн бараммыт холобура дьиэлэрэ суох. Конечно, газ холбонуохтарын баҕараллар, били газ холбонаарылар өрүсүһэннэр заявление бээ хоруйдахтара дии. Биһи холбонобут диye. Онтон условиялаах но хайаан даҕаны дьиэ земельный учаастага баар буолуохтаах, госрегистрациялаах, дьиэтэ уже тутуллан бэлэм буолуохтаах, эмиэ уже регистрациялаах. Ол оннук уһаайбата уонна дьиэтэ барыта баар буоллаҕына кини биирдэ заявка биэрэр. Ол иһин холобура быйылгыга арыы аҕыйах эттим диэки. Холобура былырыын биһиги 200-тэн таххана хайаап буоллахпытына быйыл ити 98 эрэ пока договордаахпыт. Оттон Нам улууһа гаастаах улуус буолла. Ол иһин дьиэ тутундахтарын аайыттан холбонон иһиэхтэрэ буолла. Вот. Это СМР диэн туох диэн буоларый? Ити строительно-монтажная работа. Ол аата үлэлэрэ уже оҥоһулла иһиллэр, онно оҥоһуллубут диэн буолла.